Buenos días. Nosotros les presentaremos nuestro proyecto de modificación conductual con un paciente bruxista. El equipo está conformado por Trejo Ruiz, América Itzayana, Hernández Ruiz, Jair Arturo y López Miguel Juan Manuel. Somos del cuarto cuatrimestre, Grupo B, de la licenciatura cirujano dentista. Uno de los principales problemas causados por el estrés y la ansiedad es el bruxismo. Este se define como el rechinado de los dientes entre sí, el cual, si no se trata, puede llegar a causar problemas en articulación temporomandibular. Los signos y síntomas: dolor miofascial en cara y cuello, con dolor en la función y palpación, aumento de tono e hipertrofia muscular. Además, frecuentemente se observa un desgaste dental anormal, modificaciones o daño periodontal, aumento en la movilidad dental y molestia temporomandibular. Paciente masculino: Jair Arturo Hernández Ruiz, de 22 años de edad, estudiante universitario, rechina los dientes molares y premolares inferiores contra los molares y premolares superiores desde los 15 años de edad, siendo 7 años que presenta bruxismo, el cual va aumentando conforme pasa el tiempo. Presenta desgaste en el esmalte, ya que realiza este mal hábito al momento de dormir y cuando está estresado o ansioso. Especificación de metas y objetivos. Metas: reducir el problema de bruxismo en el paciente Jair Arturo Hernández Ruiz. Disminuir el estrés y la ansiedad que regularmente presenta el paciente. Evitar el desgaste de dientes al momento de dormir. Que el paciente mejore su salud bucal y su salud mental. Objetivos: que el paciente asista a cada sesión, que tenga una actitud positiva ante las técnicas recomendadas, que acepte y realice las técnicas tal y como se le indican, que exista confianza y una buena comunicación del paciente-doctor, hacer que el paciente anote las veces que rechina los dientes al día, que el paciente pida ayuda a alguno de sus familiares para que le digan cuándo rechina los dientes por las noches y por el día, así como el tiempo que dura. Aplicar técnicas de relajación para disminuir el estrés, ya sea leer, hacer ejercicio o escuchar música. Masticar chicles sin azúcar durante el momento del estrés, ansiedad o al dormir para evitar el rechinamiento de los dientes y por consecuencia su desgaste. Que el paciente aprenda técnicas de relajación de la musculatura corporal para disminuir la ansiedad y el estrés. El objetivo final es disminuir el desgaste del esmalte dental, así como el estrés y la ansiedad padecida, mediante el uso del tratamiento indicado por personal capacitado, para tratar esta situación inicialmente, haciendo que el paciente aprenda y aplique las técnicas de relajación muscular, que sea más consciente de su mal hábito, para que así él mismo pueda percatarse y evitar el desgaste dental. Para poder medir con qué frecuencia se llevaba a cabo este mal hábito, le pedimos apoyo a los padres de nuestro paciente, los cuales se mostraron muy positivos y comprometidos con el tratamiento de su hijo. En una tabla fueron anotando las veces al día en las que el paciente comenzaba a rechinar los dientes. Esto se realizó cada día durante 2 semanas, con el fin de obtener el posible factor que provoca este mal hábito. Para obtener el registro ya antes mencionado, también necesitamos la ayuda de nuestro paciente. El paciente anotaba las veces en las que él mismo se percataba de que realizaba el rechinido, mientras que los padres nos apoyaban anotando las veces en las que el paciente no se daba cuenta, tanto en el día como en las noches. Para el tratamiento del bruxismo, nosotros realizamos una técnica de relajación de la musculatura corporal para disminuir la ansiedad y el estrés que sufría el paciente. El primer paso es estirar las vértebras, donde el paciente se debe colocar sobre las puntas de sus pies, doblando las muñecas de sus manos hacia enfrente, de manera que las palmas de sus manos estuvieran hacia el piso, con sus brazos estirados haciendo presión como si estuviera tirando de sí mismo desde el suelo, con la mirada hacia el frente y el mentón firme, manteniéndose en esa posición durante 5 segundos, y después relaja los brazos. El paso número 2 es soltar los omóplatos. En este paso, el paciente debe estar de pie flexionando un poco sus rodillas. Luego deja caer su cabeza hacia enfrente con el torso hasta la zona lumbar. Debe hacer este movimiento despacio, de manera que el paciente logre sentir cómo se van separando sus vértebras una a una. Después, debe ir moviendo despacio los omóplatos hacia el suelo, resistiendo 5 segundos ahí, relajando bien la espalda. Tiene que repetir 3 veces este movimiento de omóplatos. Cuando acabe, deberá subir lentamente, sintiendo cómo se van volviendo a colocar sus vértebras una sobre la otra. El paso número 3 es aplaudir y liberarse.
El paciente debe colocarse con los pies ligeramente separados a lo ancho de sus caderas. Luego tiene que aplaudir con las manos frente a su pelvis. A partir de ese punto debe formar un círculo sin dejar de aplaudir, haciendo este movimiento 3 veces hacia el sentido de las manecillas del reloj y 3 veces hacia el lado contrario. La segunda técnica para evitar que el paciente continúe con su mal hábito es el uso de protectores dentales. Estos le ayudarán a evitar el bruxismo mientras duerme, previniendo daños en sus órganos dentales y problemas en la articulación temporomandibular. Estos protectores no eliminarán completamente el mal hábito, pero al menos ayudarán a la recuperación de los órganos dentales. Como último método en la implementación del plan de intervención es el uso de medicamentos. Estos no suelen dar resultados positivos por sí solos, pero son necesarios implementarlos como una herramienta extra para ayudar al paciente. Se trata de relajantes musculares que generalmente se usan antes de dormir durante periodos cortos. Para poder obtener un resultado favorable en la evaluación y término del programa, el paciente debe cumplir con todas las indicaciones que se han determinado para poder obtener mejorías prontas. Para ello se llevará a cabo una evaluación mediante tablas donde se registrará su evolución en mejoría de los músculos de la cara y la articulación temporomandibular, así como el desgaste de los órganos dentales. El seguimiento es de suma importancia para poder evaluar las mejorías del paciente o en caso de que existan dificultades para continuar el tratamiento, para lo cual el paciente se compromete a acudir semanalmente a su revisión, así como reportar de manera inmediata cualquier anomalía que pudiera presentar. La responsabilidad del paciente ante el seguimiento. Es necesario que el paciente comprenda que este tratamiento comprende un largo periodo, para lo cual él debe comprometerse a seguir correctamente las indicaciones del médico, asistir puntualmente a cada sesión e indicar cualquier anomalía que pueda presentarse en el transcurso del tratamiento, para así poder evitar problemas posteriores. Como conclusión, se sabe que el bruxismo es el hábito de apretar y rechinar los dientes. Este es un trastorno que es producido principalmente por el estrés del paciente. Puede traer como consecuencia una serie de complicaciones, entre las que más destacan está el disfuncionamiento de la articulación temporomandibular y el desgaste de los tejidos duros del diente. Sabemos que existe el bruxismo diurno y nocturno. El bruxismo nocturno existe cuando el paciente inconscientemente tiene este hábito durante la noche. Por último, este hábito generará daños progresivos en la estructura dental, hasta que el paciente obtenga un tratamiento adecuado, en el cual el paciente y familiares se comprometen a seguirlo tal cual como lo ha indicado el profesional de la salud para poder obtener una pronta y adecuada recuperación.